Юрысьты дорса олысьясӧдз сӧстӧм ваыс эз кокниа лок. Станцияӧдз ваыс воӧ му пытшкысь. Весавны сійӧс вӧлӧм сьӧкыдджык юывса ва дорысь. Пробаяс петкӧдлӧны зэв уна ковтӧм сорас. Найӧс фильтръясӧн он вермы бырӧдны. Та вӧсна модульын весалӧны уна пӧвстӧн, а медводз лыаысь. Потом идёт колонна аэрации. Сэсся аэрация, содтам сынӧд, мед кӧртсӧ ва пиысь перйыны, сэсся хлорируйтӧм. Та бӧрын шомпыр сӧдзӧдӧны, сійӧ хлорсӧ бырӧдӧ. Сэсся ваыс мунӧ сідз шусяна осмос пыр да локтӧ йӧз дорӧдз. Ва весалан модуль ставнас автоматизируйтӧма. Лоас кӧ кутшӧмкӧ нелючки, юӧрыс пыр жӧ локтӧ ЖКХ управлениеӧ. Красноярскысь специалистъяс эз нин ӧтчыдысь лӧсьӧдны Интаын ва весалан система. Уджыс абу кокни, уна юалӧм колӧ разьны ӧтвыв администрациякӧд. Нужно было проводить новую линию. Ковмис нюжӧдны би линия, сувтӧдны сюръяяс, кабель нуӧдны. Талун кежлӧ уджъяс помалӧма, посёлокӧ мӧд лун нин воӧ сӧстӧм ва. Лоас и кӧдзыд, и пӧсь ва, локтӧ котельнӧйяссянь. Таво подрядчик дасьтас карса ва босьтанінлысь проект. Та бӧрын республикаса Минстройкӧд Инта корсяс сьӧм. Татшӧм коммунальнӧй объектъяс стрӧитӧмыс зэв дона. Шуам, Юсьтыдорын ва дасьтан станция вылӧ видзисны 16 миллион шайт. Наталья Муравьёва, Екатерина Родина, Наталья Думих, Евгений Михалкович. «Юрган» телеканал.